It's a fair cop, Governor. Mae'n bardd nesaf ni yn gyfrifol, neu'n gyd-gyfrifol am aelodau fengaf gynulleidfa heno, os di dal yma, sef Erin Langell? Elin? Eldra. Gan i sgwyn Elgan. Edward. Penderfynwch chi? Na, Eldra, dwi'n cofio wan. Sori, gan i sgwyn uffernol o wan. Eldra Melangell. Sef Arwyn Groe. Mae Arwyn Groe yn aelod o dîm ymryson Maldwyn. A nath Arwyn Groe deud wrtho fi, o ia, dyn ni'n cymryd ran yn yr ymryson fory a di Gwenar. Nes i ddeitho, dwi'n meddwl bod gen Iwan Rhys a tîm deheubarth rhywbeth i ddeud am hynny. Dwi'n bynnag. Wrth groeso i Arwyn Groe, gaeth e siarad dros i hyn. Sa rhywun yma o ddim byth? Na, jyst fyny lo, ne? Damia. Dim bech. Mi ddim yn pori neithiwr drwy'r gwyddoniadur tew i ddysgu peth am ddim bech, ei chreiriau aer a'i chewri glew. Roedd pethau'n swnio'n fywiog ganrifoedd maith yn ôl. Ond ar ôl 1916, ddigwyddodd na ffac ôl. Yn ôl y gwyddoniadur tew sy'n llawn o greiriau aer a chewri glew. Ymysg nodweddion diddorol y dref, mae adfeilion y capel mawr. A by'r dren ganolfan i'r cyngor sir hyd at 1889. Ond mae yna sôn, i fod yn deg, am Tomarnant yr anterliwtiwr, a Humphrey Llwyd fy'n llunio maps, a Richard Clwch y pen ariannwr. Ond mae'r enwogion glewion yn y nefoedd ers canrifoedd. Mae darn y gwyddoniadur yn gorffen ar fy ngwir wrth sôn am dŷ gweinynog. Mae'r hanes yn o'n glir. Fe ddaeth y tŷ yn enwog, gyhoeddir ar fy myw. Mae yma bu ewythr a modryb, Beatrix Potter yn byw. Yr oeddwn ni yn ffyddiog fod mwy i'r dre yn bod, ac felly chwiliais Google i chwilio i bri a'i chlod. A moriau y byw wrthi, yn chwilio ac yn hela, a hwyliais yn y diwedd un i mewn i Wikipedia. Doedd na mond tudalen am Fimbech ar fy ngwir. Ac felly wnaeth fy ymchwil ddim para am yn hir. Roedd enwau eu henwogion ar Wicipedia'n glir, a'i drwy y cwbl rwan, ond fyddai ddim yn hir. Ar dop y rhestr honno, mae'r printiwr Thomas G. Fe'n rhoddi inc ar bapur. Mae'n arwr mawr i mi. Mae Henry Morton Stanley yn un o'r enwog rai. Cybod, mae'n golofn iddo ar y sgwar. Mae Henry Morton Stanley yn un o'r enwog rai. Bu'n byw yn yr Affrig a'r Amerig, nid yn nimbych fel petai. Ac
Dyn gododd i lew y cwestiwn yn gynharach. Pe bai o yma lenni, cael newid ar ei diwn. Cael ofyn i'r Cymro sy'n yma. You're the Welshman, I presume. Kate Roberts ydy'r nesaf. Ac ydy mai hi'n eicon o gorsybryniau Ten y Grig a'r epig Traed mewn cyffion. Ond un o Wynedd ydoedd Kate. Lle gafodd ddawn i sgwennu, ond dod i ddimbych wnaeth i fyw, ni wenodd wedi hynny. A thalodd hi a Niner Pris yng nghnwd ei awen ffocin trist. Mae'r rhestr faith yn dod i ben, for pumed ar fy myw. A beth sy'n fwy syfdanol byth, mae hwn yn dal yn fyw. Mi fi yn wleidydd enwog. Nad yw'n wleidydd erbyn hyn. Pwy ydy o meddwch? Pwy di'r gŵr? Nag e, neu John Glynn. Neb llai na Ieuan Wyn. Ond mae o, ers dy gawdau, di heglu i lawr y lôn, i fyw at bobl gallach. Mae o rwan yn Sir Fôn. Mae'n siŵr dy fod wrandawr os wyt ti'n dod o'r dre, yn dechrau gwylltio efo'r cog sy'n malu cachil ond y lle. Ond cyn i ti roddi ar dy gleddyf fi'n, yn cleddyf sydd yn cuddio tu ôl i thwyneb blin. Mi yw'n yn iawn fod mwy i unrhyw le na chair rhwng clawr a chlawr a sgrin y we.